Jrai New Free bơni abih bang ƀing wa ƀôn sang. Hrơi anai kâo biă rai pơtač tơlơi rŭng črang, tlam lăm anai, 2 mông mĕt wa. Dŏ pơ sang yŏp iă, uh đơi, anăm hmâo kuat, kuat pĕ, pơiă anăm mơ̆n mĕt wa. Anăm mông anai kâo biă rai pơtač anai, kâo biă ƀơi hmua Thái kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai. Hmua Thái kơ rai lăng tê, lŏm ta rai pơ anai lăng hmua tơlơi mơak mơ̆ hmâo angin ayŏng adơi ƀôn sang. Lu ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta rai đa tlâo čô pă tlâo čô biă rai pơ anai. Anai kâo pơčrang ană ƀôn sang Đêga ta dŏ anih čar Thái Lan, hmua Thái, rai pơ anai anăm ƀơi rơngot ta ƀuh hmua ră anai lĕ yua dah tơlơi hơdip ană ƀôn sang tơlơi wơ̆t rin wơ̆t drŏng tơlơi hmua anai yơh, tơlơi mơak ană ƀôn sang Đêga ta. Ta ƀuh phŭn pơdai, ƀuh phŭn trŏng hăng ta, ƀuh ñăm hla plôm ta. Lŏm ta tơlơi mơak anŭn, tơlơi mơak ta pha ria, tơlơi mơak Yuan. Yuan lĕ ñu mơak ñu lăng ƀuh hmâo dêh ñu, hmâo ia rơsĭ, Yuan ñu mơak ñu anŭn. Samơ̆ ta ană Jrai bê ta ñu mơak pha ria hăng Yuan. Anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi pơčrang. Anŭn anai ta ƀuh laih kơ tơlơi anŭn ta hơdơr. Lu ayŏng adơi ta plơi pla ta dŏ čar dih čar anai ta ƀu wơr ôh tơlơi phiăn. Samơ̆ kơmơi kiăng yơh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ta lĕ ta ƀu wơr ôh tơlơi phiăn. Pơ tơdah ta ƀu wơr ôh tơlơi phiăn yua hơget lĕ ta ƀu hmâo ôh tơlơi gum gôp. Sa. Yua hơget lĕ ta ƀu thâo luă gŭ ôh dăng ta pô. Anŭn ta hmâo tơlơi luă gŭ kah, ta hmâo tơlơi gum gôp. Ta hmâo gum gôp kah, ta thâo djă bruă đĭ čar. Anŭn yơh. Samơ̆ ră anai lĕ pô dih nao pô dih ƀu djơ̆. Pô dih nao pô dih ƀu djơ̆. Yua anŭn mơi dŏ anih čưh Thái Lan anai mơi grăp hrơi mông. Mơi ƀuah wơ̆t ƀing mă bruă ƀu mă bruă anai. Mơi ƀuah kơ ƀing mă hiăp ƀlŏr anai. Mơi ƀuah ƀing kơ mă bruă Yuan anai. Mơi ƀuah pơbih yơh. Thâo krăn miêt, thâo krăn wa, thâo krăn ayŏng, thâo krăn adơi ƀuah yơh. Yua hơget lĕ mơi ƀuah kiăng, ƀu djơ̆ mơi ƀuah kiăng hil, ƀôdah kiăng pơdjai, ƀôdah kiăng tơlơi jŭ sat ñu ôh. Mơi ƀuah lĕ kiăng hăng tơlơi khăp. Yua dah ñu hmâo sang anŏ, hmâo ayŏng adơi, hmâo plơi pla, hmâo amĭ ama, hmâo ơi yă. Ră anai ta ñang kơtang. Ta lĕ kâo dŏ čar Mi, ƀơ̆ng prăk Mi, ta mơ̆ kâo ƀu kiăng bruă arăng, arăng bruă kâo, kâo ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Dah bruă arăng ăt bruă ta mơ̆n. Yua hơget kơmơi kiăng laĭ anŭn. Bruă arăng ăt bruă ta mơ̆n. Yua ta lĕ mơnuih ta ƀu thâo plih ôh. Tơ kâo dŏ pơ Thái anai mĕt wa. Kâo huă mơguah tlam huă sai Thái anai yơh. Ñu ia Thái mơ̆, djơ̆ mơ̆ drơi jăn kâo thâo plih hĭ, ngă hĭ mơnuih Thái. Ƀu thâo ôh. Anai ñu mơ̆ng ƀing ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta pơ Mi tơ hmâo pha ria lăm mơ̆n anai ñu. Ñu dŏ pơ Mi djơ̆ mơ̆. Ñu huă sai Mi, kâo hĭ tơ Mi thơ. Ƀôdah ñu thâo bui ƀơ̆ng hĭ tơ Mi thơ. Anŭn hmâo ôh. Ta ăt Jrai, ta phŭn. Đê, Jring, Jrai, Đê, Bahnar. Ta anŭn tơlơi phiăn ta ƀu thâo plih ôh. Yua anŭn mơi mơtă mơ̆ng mơi anih taih ƀôn kơbơi, mơ̆ng anih Thái Lan anai. Pă tơ ih nao, pă tơ ih dŏ, ih anăm wơr ôh, phŭn akha tơ ih. Lŏn ala tơ ih, kơnung djuai tơ ih, amĭ ama tơ ih, ană biă tơ ih, čô čĕ tơ ih. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn tơlơi mơi mơtă, tơlơi yơh lĕ. Lŏm ta kơ mơnuih lĕ lĕ ƀôn sang ta lĕ lĕ. Bruă arăng arăng yơh. Bruă anai ngă ƀu djơ̆ ôh, brơi Mi thâo Prăng ƀuh yơh. Pơ tơdah Mi thâo Prăng ƀuh hơget lĕ ta dŏ ngă hlŭn tơ mơ̆ng đưm mĕt wa. Ta djai nanao ƀu thŭn Jrai djai, ƀu thŭn Đê djai, ƀu thŭn Bahnar djai. Yua hơget Yuan ñu ƀu djai ôh. Ta ƀuh hĭ anŭn. Ƀu ƀuh thŭn ană ƀôn sang ta rin ƀun, ƀu ƀuh ƀôn sang pơ ta lĕ ƀu phŭn ƀu lŏn lĕ rin ƀun dơ̆ng. Anŭn ta ƀuh. Ƀuh tơlơi anŭn ôr hai đăm brơi ƀuh lah, čăm lơ sa, anai lĕ či lơ dua mĕt wa. Mơi hŏk mơak mơ̆ mă. Khă dah hiư̆m pă ƀing mơnuih pơmĭn mă bruă kơ Yuan ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh, samơ̆ mơi djơ̆. Yua hơget lĕ. Bruă mă ta hơdip lŏn ala anai. Tơdah bruă ƀai. Ñu ƀu thâo pơpư̆ ôh. Bruă anai ƀu jing ôh. Anŭn anai mơnuih ta hơdip lŏn ala anai lĕ ñu khŏm thâo mă bruă. Dram gơnam hơget ñu thâo pơ̆, dram gơnam hơdip ayŏng adơi ƀôn sang hă. Dram gơnam hơget ñu ƀu thâo pơ̆, dram gơnam djai kơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơi mơtă. Mĕt wa ayŏng ƀôn sang Đêga, brơi tơ ih thâo. Hiư̆m pă rơpia ta klŭ krŭ. Hiư̆m pă ih thâo krăn hơdơr ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ih hơdơr ih dŏ klŭm păn. Hmâo ôh. Hơdơr lĕ ih khŏm ngă. Ngă kơ hmâo, ih nao pơlir. Nao pơlir ih khŏm gum gôp. Gum gôp hiư̆m, gum gôp ih dui yơh mă bruă ƀôn sang, djru ƀôn sang. Ƀu djơ̆ lĕ kiăng rơgơi, kiăng hmâo bằng cấp, kiăng hmâo phao kơnong, ôh, ih dui blah Yuan. Ră anai kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp. Ih tui yơh. Rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk ñu iâu 4.0 laih. Tơlơi blah lĕ ƀu djơ̆ thŏng, tang yua kơ thŏng. Pran yua kơ phao ôh. Ră anai yua hăng tơlơi gum gôp, laih anŭn hăng tơlơi pơhiăp. Brơi ta sa ai. Brơi ta khŏm pơlir. Ta anăm pơñik ôh dăng ta pô, pô dih tŭ, pô dih tŭ nao. Ta anăm lĕ ôh pô anai gah Yuan lah. Mơi anai gah Đêga. Pô gah Đêga ƀu ƀuh nao ôh hiư̆m pă lĕ. Ih ƀuh tui duen. Dua wăt djơ̆ mơi bơni kơ ñu ayŏng ƀôn sang anŭn mơi ƀuh mơi lĕ yơh. Ñu nao. Tui arăng mơnuih pơkŏn lĕ arăng djơ̆, arăng ƀu djơ̆ arăng lĕ, samơ̆ kâo lĕ djơ̆ yơh. Yua djơ̆ kơ thâo khăp ƀôn sang. Tơdah Wiam Mơtuôt nao mơi lĕ djơ̆ mơ̆n, Wiam Mơtuôt khăp ƀôn sang. Mơi Čam nao mơi lĕ djơ̆ mơ̆n. Ih Hin nao mơi lĕ djơ̆ mơ̆n. Djơ̆ abih bang yơh, hlơi nao pơdah. Pô hlơi ƀu nao hiư̆m pă, mơi lĕ ñu anŭn yơh gah Yuan. Anŭn yơh. Anŭn mơ̆n pă, mơi lĕ ƀing ñu anŭn gah Yuan. Yua ƀing ñu ƀu nao ôh. Pô khăp ƀôn sang mơ̆n, mă bruă lĕ, tŏng mă bruă đôč yơh, ƀu thâo khăp ƀu thâo ƀu lăng ƀôn sang, ƀôn sang djai ai ñu ƀơi ñu, ñu ngă mă anŭn ñu lĕ ƀu yơh. Anŭn tơlơi anŭn ƀu jing ôh tơlơi pơhiăp mĕt wa ayŏng ƀôn sang, tơlơi yơh tơlơi anai. Hă anai lĕ mơi kiăng abih bang mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Mơi hơƀuah anŭn ƀu djơ̆ mơi hil, ƀu djơ̆ mơi nač ôh. Mơi kiăng tơ ih thâo mĭn kơ lĕ. Tơdah ih huĭ, ai djai ƀơh. Tơdah ih huĭ kơnap, ih kơnap mơ̆n. Abih bang ta kơnap sel đôč yơh. Tơdah ih ƀu ngă lĕ či ngă ih. Tui kâo anai ră anai anŭn ƀiă truh 50 thŭn laih. Hơdôm kâo či hơdip lŏn ala anai. Dah kâo lu ƀiă dŏng ai ñu, 50 anŭn dŏng ai ñu. Djai gơ̆, gơ̆ ƀuh dơ̆ng. Pô ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏn đa 60, đa 70. Đa ƀu khĭn hiăp ôh, huĭ đa thâo, huĭ đa ƀuh. Prai bruă kơ arăng, prai bruă arăng thâo bruă ta đĭ čar lah. Arăng pơdjai hĭ ta, ih ƀuh tơ huĭ kơ djai. Yua anŭn yơh. Ñu lĕ sai huă ñu ƀơ̆ng kuah tlam kăn hmâo lĕ, samơ̆ huĭ kơ djai. Nao pơ Mi, nao ngă hlŭn Mi, anai yơh. Krŭ kăn thâo, anŭn kăn thâo. Ta ră anai hiư̆m pă bruă đĭ čar, ƀu lui bruă anai ƀu jang hmâo akŏ kâo lah. Sĭt hmâo, pơ ta hmâo gum gôp, sĭt hmâo akŏ. Ta ih gum gôp kơ, tui duah kơ, tui sem kơ, gơ̆ hmâo yơh akŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ruă ruê kơ mĕt wa, ană tring Đêga ta. Brơi ta thâo pơñen, kơ tŭm klŭm tơlơi hơdip. Ƀu djơ̆ ih krŭ ôh, ih djai, ih djai mơ̆n. Samơ̆ tơlơi hơdip ta ñu gơ̆ kơt ta kiăng kơjăp lĕ. Ta khŏm ngă. Tơlơi ngă yơh huĭ. Tơlơi ih mdrŏng, tơlơi ih rơgơi, ƀu hmâo pô hlơi huĭ ôh lah. Tơlơi ngă ñu huĭ anai. Yua anŭn gơ̆t huĭ ngă, ngă lĕ jing thâo klă, jing ta lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn ta ƀu hmâo anai gŏ lŏn ala arăng, anai sua hma pơdai arăng, anai čăm biêng arăng ôh, ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Yuan pô Hà Nội ñu thâo mơ̆n ta jing phŭn người dân bản địa. Ñu thâo mơ̆n ih, jing người dân tại chỗ ñu thâo, ƀu djơ̆ ñu thâo. Yua hơget lĕ. Ñu prơ̆ng, ñu prơ̆ng lăng, tơdah ta mlŭk, tơdah ta huĭ kơ djai, Yuan iâu anŭn, tham sống sợ chết anŭn. Laih yơh. Lŏn čar ană ƀiă ih ngă hlŭn nanao yơh. Laih dơ̆ng ih djai dơ̆ng ană ƀiă ih khŏm nao dơr mơ̆ ih, ih ƀuh yơh. Ih lăng yơh tơm ngă chủ tịch anai, cán bộ anai, kơnuk kơna Yuan anai. Sang anŏ dah ñu djai tăm ih ƀuh, arăng thâo mơ̆ anăn ñu thâo ôh lah. Djai mơsĕ bui mơnŭ mơguah đôč. Ñu djai, ană ƀiă dŏ hia, tlam ană ƀiă ƀu hia ta, bơnai ñu kăn hluh lĕ ñu. Ƀing ñu bruă ƀlŏr anai yơh. Samơ̆ ih ƀuh tơ ih ƀah mơñul mơ̆ng đưm đĭ djai. Tui ơi khua kơ kơsor hiư̆m pă, arăng wơr anăn ñu, ƀu wơr ôh. Tơm rơnŭk tơ kâo anŭn kâo ka ƀuh ôh. Samơ̆ hơnai lĕ abih bang ta dŏ hơdơr kơ bruă kơ ñu ngă. Tơlơi anŭn anai yôm kơ tơlơi krŭ ta ayŏng ƀôn sang ah. Wơ̆t kâo anai gih dih kâo djai, ană kâo dŏ hluh mơ̆ kơ anăn ñu. Čô kâo dŏ hluh mơ̆ anăn ñu. Lu hrĕ hrui ta dŏ hluh nanao, ƀing tơpul krŭ kŏ ñu hlâo dih. Tui anŭn. Pơ ta anai ka huĭ kơ djai, ka ơi kơ sang, ơi kơ dêh. Hiư̆m pă ta djai ta djă pơdêh ta hă. Hiư̆m pă ta djai ta djă pơsang ta hă. Anŭn yơh tơlơi krŭ, brơi ta thâo kơjăp ta ngă bruă, brơi kơ hmâo kơ tơlơi pơyar kơ ană plơi čô plơi pla ta, mơ̆ng anai pơ anăp. Mă mơ̆ng tơlơi huĭ anai yơh ta djai răm ta pô, tăp năng djai, tăp năng ih ƀuh. Mă bruă Yuan lĕ tong ten ñu iâu trung thành với Đảng. Yua lĕ trung thành, djai anŭn ană pơčrê anŭn mơ̆n anai čoh lŏn. Yuan mơ̆n anai čoh lŏn pơ ih lah. Ñŭt ñu hơnai ayŏng adơi ƀôn sang ta pơkah dơ̆ng phung dŏ pơ Mi dih yơh. Pô dih lĕ pô dih kơ Yuan, pô dih kơ Yuan. Sĭt hmâo kơ Yuan anai đe ta soh. Abih bang ta kơ ruai nao ruai rai anŭn. Mă tŭt, kiăng khăp ƀôn sang mơ̆n. Pơtlaih ană ƀôn sang anŭn mơ̆n. Laih dơ̆ng ih Duen, ƀôn sang anŭn mơ̆n kơ pơtlaih kơ kiăng anai yơh. Ih Hin, ƀôn sang mơ̆n kơ kiăng kơ pơtlaih, sa kơ ƀu hmâo tơlơi gum gôp. Hmâo mơnuih nao pơlir hăng kơ. Pô lĕ gah Yuan, pô dih gah Yuan. Pô ñu lĕ gah Yuan, kơ Yuan mơi thâo pô, ƀu djơ̆ mơi thâo pô, mơi thâo pô, thâo anăn, thâo plơi lah. Ƀing ñu anŭn mă bruă Yuan. Ƀu khĭn pơdah ôh. Ñu lĕ ñu yơh krŭ phŭn, yơh lĕ krŭ phŭn pơjing ană ƀôn sang mơai, ƀlŏr mơai. Anai djai tui tơ ñu đa. Tăp năng ta djai dŏ pơ Mi tơ hmâo lŏn dơr ta čuh lĕ đa, ƀuh yơh. Yua kơ ană ƀlŏr ih ngă anŭn. Ƀu djơ̆ mơi mưč mač ayŏng, pô dih pô anai ayŏng adơi, mơi mưč hlơi mă bruă Ơi Adai ƀlŏr, mă bruă ană ƀôn sang ƀlŏr, anŭn mơi mưč kơ ñu. Mơi dŏ anih anai lĕ, đa lĕ ƀuh yua ƀing ñu ngă anai yơh ƀing gih dŏ đom pơ Thái. Hiư̆m, yua mơi dŏ, yua anŭn, bruă ƀu djơ̆ anŭn mơi đom Thái, mơi ƀu djơ̆ đom mơi đuaĭ yua kơ Yuan tŭ juă. Lĕ bruă đĭ čar ta lĕ abih bang ƀơi kiăng gih sa ai, sa pran sa jua ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi tlaih čun ayŏng adơi khăp pap bơni abih bang ih sem lăng. Kơ tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ, ƀu djơ̆ pơhiăp pô dih, pô anai mơi hiăp. Hlơi mă bruă asâo Yuan anŭn. Hlơi dŏ pơ Mi tơ mơ̆ ñu mă bruă asâo Yuan ƀu djik mơ̆. Mơi thâo krăn ñu wia, thâo krăn ñu ơi, thâo krăn ñu yă ôh. Ñu abih yơh. Dŏ dơi dơ̆ng pơ lăn ñu nao. Tơm hmâo anăn ƀing mơi dŏ djă, ƀing hmâo hlơi nao krŭ, nao ur, mơi bơni kơ ñu, hmâo anăn hăng ană ƀôn sang. Hlơi ƀing ñu ƀu hmâo anăn hăng mơi anŭn, ƀu hmâo ƀu djơ̆ hăng mơi, hăng ană ƀôn sang lĕ. Mơi ƀu thâo krăn kơ ñu. Hlơi ñu, plei hlơi ñu, Yuan hă, Jrai mơi thâo krăn kơ ñu. Jrai New Free bơni abih bang ƀôn sang khăp yơh.